episode 78. 78. Oui! In this episode, we have an unwanted guest. Dans cet épisode-là, on a un invité qu'on voulait pas nécessairement avoir. We do some work on the bus, making our storage a little better. On a fait un peu de travail dans notre autobus. L'air est meilleur. And let's say we traveled a couple thousand miles. Oui, on a fait une coupe de mille. Une coupe. So Coupe de follow, so follow along, enjoy the ride, and remember, you can always give us a thumbs up, subscribe, and even hit the notification bell. Suivez-nous. N'oubliez pas un petit thumbs up. On est content de vous voir, de vous partager ce qu'on fait, puis on aime ça vous lire. Alors, on se voit à la fin. See you soon. Sur la route. Back on the road after a weekend of teaching detailers how to do agricultural equipment. Eh oui, on est retour sur la route après un beau week-end de formation sur comment faire des beaux tracteurs. And now we're heading to Denver, Colorado. Et maintenant, on s'en va vers Denver, Colorado. So you can see the mountains in the background, some beautiful scenery, even though it's a little cloudy this morning. C'est un petit peu nuageux ce matin, un petit peu. C'est Ouais. couvert de nuages. Mais on a quand même une très belle vue, un très beau panorama. So we have a panoramic view of the Rocky Mountains. And off to Denver. On est vraiment heureux. Ça a été un très bon week-end. We had a great weekend, met some great people, and we made some tractors nice and shiny. On a eu un très bon week-end. On a fait une belle formation. Comment apprendre à mettre un tracteur. Polir un tracteur, c'est facile, mais apprendre à le protéger et que ce soit durable, cette protection, c'est la différence avec notre formation. Exactly. So not only did we make them shiny, but we protected them so they'll stay that way. Make them easier to clean, easier to maintain. Just like we did with our bus, we put a ceramic coating on the tractors. C'est la même chose qu'on a fait avec notre autobus. On a mis une protection. C'est pas la même protection qui va sur les tracteurs. C'est du Roar Coating, qui est un autre composante très différente, mais qui fonctionne très bien avec l'agriculture. On the tractors, we did use the same ceramic coating that we used on the bus. We used Roar coatings. It's a coating that really is designed for that application. It's great on vehicles and cars and trucks as well. But for agricultural equipment, it is by far the leader in the industry. C'est le seul qui fonctionne vraiment. C'est pas juste le leader de l'industrie. Yeah. C'est le top. Vraiment, ça fonctionne. C'est prouvé. Ça fait plus qu'un an qu'on a un applicateur qui fait ça à la grandeur des États-Unis, presque. C'est ça. Vraiment une bonne différence. Back to the road. We'll see you in Denver. Retour sur la route. Suivez-nous. We're in the mountains of Colorado. And the exceptional scenery. Dans les montagnes du Colorado. Regardez les beaux paysages qu'on a avec de la neige. Unfortunately, there's snow, but that's to be expected this time. C'est sûr qu'à ce temps-ci de l'année, on peut s'attendre à ce qu'il y ait de la neige. On est à combien de 1000 pieds d'altitude? Là, on a descendu pas mal. Ouais, là, on a descendu à 5000, mais on avait monté à 11 000. So we're around 5,000 feet of elevation right now, but we were actually up around 11,000 about half an hour ago.
all of this on the time lapse, but this is particularly nice. So we're at Cow Creek North Campground, White River National Forest. On est dans la forêt nationale de la Rivière Blanche. Un peu de neige sur la route. A little bit of snow on the road. We have a truck that's decided to go really, really slow. Safe, but maybe a little excessive. C'est sécuritaire, mais peut-être un petit peu trop sécuritaire. La route n'est pas si enneigée que ça. No. Sauf que ça descend un peu ici. Pour nous, Canadiens, c'est rien. For Canadians, this isn't a snowy road. It's just a little wet. I'd be more afraid of a truck coming up behind us a little quicker that can't stop than going down the hill at 10 miles an hour. But does Jake sound nice? Justement, ce que je disais, c'était pour dire, il y a des Jakes sur ce camion-là. On a un bon petit son. And it looks like we're ending the slope. Oh, oh, oh. Celui-là, il veut pas être pris entre l'autobus puis le camion. That one probably doesn't want to get stuck between a truck and a bus. It's a little cold this morning. Un peu froid matin. It's 12 degrees Celsius Fahrenheit in Steamboat, Colorado. Un peu de contamination industrielle. Ouais. But us learning up, doing what we're supposed to do, learning up a little bit. On va le laisser chauffer un peu, réchauffer ce matin parce que il fait pas très chaud. Today we're blessed with amazing scenery. Et oui, on a une très beau paysage encore aujourd'hui. So we're in Colorado on Route 40, heading from
Steamboat Springs to Salt Lake City, Utah. On est parti de Steamboat, Colorado, yeah. Puis on s'en va vers Salt Lake City. On est sur la route 40. Et il y a un très beau soleil, un peu froid, mais très très belle, très beau paysage. So it's a little cold out, below freezing, but the scenery is spectacular. There's not many vehicles on the road. The road, as you can see, is actually in really good condition as well, so that helps. And just having a great day. La route est très belle, elle est sec. Il n'y a pas beaucoup de voitures sur la route. Puis on profite de la belle, du beau paysage. We took a few seconds to stop at an observation point. Eh oui, on a arrêté à un petit point d'observation ici au Utah. So this is in Utah, and take a look around us. On tourne. C'est vraiment très beau. So a very beautiful place. We'll turn the camera around so you don't have to look at us. So this is called Musket Shot Observation Point. We see way off in the distance there, some snow. Et qui est là? C'est moi! Make a breakfast! Yes. So having our outdoor kitchen is great. We can make our breakfast, or any meal for that matter, outside in the beautiful sun. Et on a les montagnes, juste en haut. Yvan est en train de préparer le déjeuner extraordinaire à l'extérieur. Il fait beau, il fait chaud. On est au bas de la montagne, au Utah. So we have a mountain view in Utah. Just cooking breakfast. Ça s'appelle profiter de la vie et du soleil. Living life to the maximum. So good. Smell good. Ça sent bon en plus. See this? So farm fresh eggs from our friend Ross Taylor when we were visiting in Colorado. En plus, on a des œufs frais qui viennent de Ross. Quand on l'a visité, il a dit prenez un peu plus d'œufs parce que j'en ai trop. So Ross's chickens are a little hyper, so he has more eggs than he knows what to do with. So he was begging us to take more and more eggs.
Le déjeuner est prêt. The breakfast is ready. Almost. Sylvie just removed all of this out of this bay, and as you can see, there's still stuff in the bay. Ah oui, j'ai tout sorti de la baie, mais il y a encore plein de stock. We want to make this more accessible and reorganize the space a little bit. So what we're going to be doing today is consolidating all the stuff that we have here, first of all, but secondly, that ladder is going to be going over the mini split. Eh oui, on veut essayer de s'organiser que le matériel soit plus accessible parce que c'est un peu pêle-mêle. On va réorganiser ça, mais la mission première, ça va être de prendre cette petite échelle-là puis la mettre au-dessus du mini-split, que ça soit bien serré. So, follow along, we'll keep you updated. Regardez-nous et on vous tient à jour avec tout ça. Here's the space over top of the mini split. We just need to figure out a way to get the ladder in there safely without hitting those lines. So those lines are the refrigerant lines and the wires for the mini split, so we don't want to be hitting those. Donc voici l'endroit où on veut mettre notre échelle. Belle place, il y a beaucoup de place, mais l'important c'est de ne pas bousculer ces lignes-là. Faut pas qu'ils soient touchés, c'est les lignes de refroidissement pour l'air climatique. Donc on veut pas avoir ça qui se fait déranger. So one of the other projects we have is finding a space for this. So it's our little propane fire bowl, but we just sort of had it sitting in the bay. Now we're going to hang it above the smoker inside of that bay. Donc on voulait trouver une place pour mettre notre petit bol de feu. Donc on va le pendre au plafond au-dessus du smoker. C'est un endroit qu'on n'utilise pas et qu'il va être en sécurité, il ne va pas tomber, il ne va pas bouger. On veut placer notre pit fire à la place de la lumière puis du 12 volts réceptacle. So we're going to be removing that light or moving the light and that 12 volt power supply that powers the smoker over to the other side of that beam, and that way we'll have a nice area to hang our fireball. Ah. We fix the bracket for. We're attaching the bracket to hold the little pit fire. Fire pit. On est en train de fixer les braquettes. Yvan est en train de fixer les braquettes sur ce qui va retenir le rond-feu au propane qu'on a acheté. Presque prête à voir comment ça marche. One of our things is almost finished, but not quite. Still have a few minutes. On va installer le pit de feu, le rond-feu, qui va pouvoir être soutenu ici au plafond. Il reste des petits ajustements à faire. L'autre côté, on a transféré la lumière et le 12 volts pour garder ce côté ici, juste pour le rond-feu. First try. First try. There we go. Secure, won't go anywhere. Ready for our next fire. Alors, tu peux expliquer, on a transféré les lumières. So we moved the lights. The light was over here. We moved it over there. This is our 12 volt outlet for the
Smoker. Smoker, that's it. 12-volt outlet for the smoker. So we just have to tie this wire up, make sure we don't hit it, and then we're good to go. Il reste juste à mettre ce petit fil-là plus solide, puis on va le mettre avec l'autre. Oh, Ça va fonctionner. now, smoker slides in underneath the propane fire pit. So we're ready to enjoy an evening. Fait que notre projet numéro 1 est fait. Le pot de feu, le rond de feu est pris, il va être soutenu au plafond de la baie, au plancher de l'autobus. Puis le smoker rentre à sa place. Quelle merveilleuse finale. C'est bien organisé. Next, the other side. Ready to use. On s'en va de l'autre côté. We now have the ladder secured in the bus. Maintenant, l'échelle est sécurisée dans l'autobus. Very simple. It just happened to fit perfectly on top of the mini split. And we have a turnbuckle to hold it there. Simplement, il est assis sur le mini split et on a mis un système de fixation là. Donc, c'est fixé en place, c'est simple, c'est facile et sécuritaire. Aujourd'hui, on lave le Lacroix Cruiser parce qu'il est un petit peu sale après la route. C'était vraiment très sale. Une chose importante, tout le monde dit que c'est dur à laver du bedliner. Ben, cette compagnie-là, ce produit-là, il est facile à laver. So today Sylvie took it upon herself to wash the outside of the bus. And one of the questions we get a lot is that bed liner hard to clean? Well, no it isn't. She's using a rinseless wash, and with the rinseless wash, applying with a brush, and then simply drying it off. It's that simple. Now, some bed liners, yes, are extremely hard to clean, but the texture on the SEM Protect makes it so that it's easy to clean and dirt doesn't stick in the bottom of it. C'est pas plus dur à laver qu'une vraie peinture. S'il y a de quoi, c'est moins stressant parce qu'on sait qu'on va pas l'égratiner. So, it's a lot cleaner. It's a lot easier to clean than a standard paint because we're not worried about scratching it really. And, you know, the brush, it could pick up a little bit of dirt somewhere on the bus. It's not gonna be a concern for us. And with the rinseless wash, there's no soap involved, there's no suds. It's simply put it on and dry it off. Donc avec le sans rinçage, c'est super facile. On l'applique et on rince. Je fais une deuxième passe parce que c'était très sale, là, juste pour faire avoir un meilleur résultat. And Sylvie's doing a second pass with the brush simply because we'd gone through some calcium, some salt, and whatever they were putting on the roads in Colorado, Utah during the snow. So it was a little bit of a mess. And now she's just gonna dry it off. Il y a un autre mythe au niveau du bedliner qu'on aimerait satisfaire les gens, la pesanteur. On n'a pas mis 400 livres de peinture sur l'autobus. Yes, and another bedliner myth. No, it doesn't weigh 400 pounds. It doesn't add that much to the weight of the bus. In fact, we have less than 45 pounds of bedliner on the whole bus. So basically 5 gallons at 8 pounds a gallon, that's what we have. So 40 pounds, not 45, sorry. Fait que choisir le bon bedliner, voici la solution. So choosing the right bedliner for the job is what you need to do. Now, not all bedliners are created equal. Some of them are quite rubberized. Some of them have almost like a sandpaper texture. The SEM Protex doesn't have any of that. It's rather thin. It's not going to hide any defects in the bodywork. And it's easy to apply at home like we did in our daughter's driveway. Rien de plus facile. On l'a appliqué dans le driveway de ma fille. Ouais. Hein? Facile à appliquer, puis c'est pas un bedliner qui requiert vraiment un professionnel pour le faire. C'est pas du Line-X ou du Pro, je sais plus quoi. Ouais. It's not a Rhino liner or a Line-X that requires professional equipment to do. A compressor and the gun that comes with the SEM Protex is all you need, and you end up with a nice, shiny, clean bus. Facile. L'entretien est facile. Pas plus dur que laver de la vraie peinture.
beautiful sunset in Idaho tonight with a rainbow. A lot of our daily trips end up here in a Walmart parking lot. And Walmart is a great place and we thank them very much. Il y a beaucoup de nos voyages qui terminent à un Walmart. C'est une bonne place et on en profite pour aller chercher l'épicerie. Donc c'est une affaire qu'on fait à tous les jours, chercher notre épicerie. Ben oui. Là, je suis en train de serrer les choses. And that's where we put our stuff away. Qu'est-ce qu'on voit là? What's that? Oh non! Il y a des petits trous! We have a small hole! Oh shit! Okay. Oh no! So I guess we have a mouse in the house. I guess. I think yes! Donc on a une souris dans la maison. Ouais. Oh non! On va avoir un peu de nettoyage à faire. So we have a bit of cleaning to do and mouse hunting. Just checking. So let's check our food pantry. No, nothing. Checking there. Nothing. Nothing in that one. Tout pou! Oh. On a the, so we have La some, merde de souris! so we have some mouse poop in our pantry. Two. So it looks like we'll be doing a lot of cleaning too. But in this other one, no, we're good there. No. Just tout pou. Okay, so looks like tonight's job is cleaning and mouse hunting. Donc la Il y a job, des petites trappes aussi. ouais, la job à soir c'est Oh non! mettre des trappes de souris. Et nettoyer. Ouais. The mouse has been hanging out. So when we opened the cabinet door, this came down, so sort of obvious. Sylvie's cooking a breakfast of champions. Yeah! Il a fait un très bon déjeuner. Un bon déjeuner. Et on va vérifier si notre passager clandestin Oh, la souris! s'est fait pogner. So we're going to check to see if our unwanted guest found a home. Oh no. I don't check. You see something? Yeah. No! No. So, we no longer have an unwanted guest. On a plus de... Elle est encore là, mais Ouais. qui? Ah, On a plus de passagers clandestins. Set the trap just in case it wasn't alone. Donc, on va remettre ça en place. juste au cas qu'elle soit pas toute seule. Ouais. They sometimes travel in pairs. Des fois, ils voyagent en groupe. Donc, on va s'assurer qu'ils n'étaient pas tout seul. Today we're stopped at a very special place, L&L Classic Auto in Weddell. Amazing. And this is just their front yard. Our classic car, I think they might have it here. Vous avez besoin des pièces pour un char classique? Je pense qu'ils l'ont ici. Pas sûr, mais il y a des chances.
So Waddell in Idaho. Donc Waddell à Idaho. Another view, again, if you're into junkyards, this is amazing. Donc si vous aimez la vieille ferraille, les vieux véhicules, c'est tout à fait incroyable cette place-là. Ils ont même des pacers. They even have AMC pacers, and I saw a Gremlin too. For the vintage stock car racers, they have a few bodies for you here. Donc, si vous coursez dans vintage, une couple de bodies ici pour vous. Welcome location. And we got an Amazon package in. Eh oui, on est en train de faire une journée de relaxation. On a reçu un paquet d'Amazon. And in that Amazon package was Et dans ce paquet, some Scirocco fans. dans ce paquet d'Amazon, on a reçu cette magnifique fan des Scirocco fans. So we have one Scirocco fan already mounted, and we'll show you how we do the other one. So Sylvie's done the wiring, and now she's bringing wiring over to the other side. Je suis en train d'envoyer le fil l'autre bord. On a déjà une d'installée. On va vous montrer comment on installe la deuxième. So we'll show you how we install the second one. Very easy. First of all, we made these columns specifically for being able to run wires and things like that. So behind this column, we have the hoses for the mini split. We have wires going top to bottom. So we're going to add 2 more wires for the fans. Et oui, dans cette magnifique colonne-là, il va installer les tuyaux du mini-split. Il y a plusieurs fils qui passent là. Puis on va rajouter 2 petits fils pour notre fan. So follow along. You'll see how we do it. Regardez-nous, on va vous montrer comment on fait ça. So the first thing we did was remove the screws holding the column so we can look behind. Donc la première fois qu'on a fait, c'est enlever les vis qui tenaient la colonne pour voir en dessous, s'assurer qu'on a bien assez de place pour percer puis passer les fils. So now we know we can safely drill back here. We got a lot of space. And then this is the mounting plate. Ça, c'est la plaque de montage pour l'unité. It has double-sided tape and holes for screws. So we're going to be using both the double-sided tape and the holes for the screws. Il y a non seulement l'adhésif double face, mais il y a des trous pour le monter. Donc on va planifier notre hauteur et le placer en conséquence. So now that it's centered and aligned, I just have to drill a few holes. And we don't want to get little shavings everywhere, so we'll use an ice cream container. Donc on veut pas mettre des petits morceaux de métal partout, donc on utilise un petit bol à crème glacée. So those 2 are for the mounting screws, and we need 1 for the wires. Donc on a besoin un aussi pour les vis, les fils. Change bits. Dans le paquet, il y avait la fan, le fil pour être capable d'attacher nourrir, énergiser la fan et quelques petites vis pour assembler le tout. So in the package came the mounting plate, the fan obviously, and the wire to plug it in. C'est quoi l'avantage de ces fans-là? So the Scirocco fans, the big advantage of them is they're quiet, very quiet.
Donc, le gros avantage de ces fans-là, qui sont très, très silencieuses, et on peut aussi les programmer pour marcher un certain nombre de temps, et après ce temps-là, ils s'éteignent. The other nice thing about them is they're programmable. So you can set them for 3, 6, 9, or 12 hours, and after that, they just shut off. Est-ce que ça prend beaucoup d'énergie ou... No, and they're very, very economical when it comes to power. So we could leave them running all night if we wanted. Si on voudrait, on pourrait les laisser marcher en tout temps, chose qu'on ne va pas faire. They even labeled the wires for us, plus and minus, so that's always nice. Feed the wire. Hop. The door is not open. So we'll feed the wire up, but leaving enough wire here to be able to move things around. The 2 holes that we drilled, donc on va le laisser. Once we have the wires through and we know where everything is situated and they're in the right place, we'll now mount it with the 2 screws, the 2 holes that we drilled. Donc on va l'assembler. Là qu'on sait que les fils sont passés, tout fonctionne, en frais de filage, on va mettre les vis sur la colonne. Puis ça prend 2 petites vis à tête plate pour être sûr que quand on va glisser la fan, que ça va fonctionner. So we need 2 flat-headed screws, and the reason for the flathead is the fan slides onto this mounting base. So you need the fan to be able to go down and slide, and if their head sticking up, it wouldn't be able to slide. Donc s'il y aurait des têtes qui dépasseraient, il ne sera pas capable de glisser. Il ne sera pas capable de glisser la fan sur la base. Oui, il y a des choses collantes, mais pas assez longtemps pour... on a besoin de vraiment des vis pour être sûr que ça reste en place. So yes, they provide double-sided tape, but as we've said before, and we'll probably say again, a bus is a rolling earthquake. There's a lot of vibrations going on, a lot of things, so we don't want to just rely on that tape. They put the screw holes there, we're going to use them. Donc, ils ont mis les trous de vissage là, on va les utiliser. Next up, put the column back in its place. Donc, on va mettre la colonne à sa place. We'll spare you me putting all the screws in. I'll just put 2 to start, and we'll do the other ones at the end. Donc, on va vous épargner le fait de moins qu'il met les vis dans la colonne tout le long. On va juste en mettre 2, puis quand on va avoir fini la job, on va mettre les autres. Fait que dans la construction, des fois, c'est bien de prévoir qu'il va falloir remettre des fils éventuellement ou des ajouts qu'on n'a pas fait au début, qu'on va vouloir après. Fait que c'est important de faire des choses qu'on puisse enlever et remettre. So it's very important when you're building a bus to make things unbuildable. So you want to have access to things afterwards. Now, 2 wires here. The one with the stripe, so the little white stripe, is the negative. Donc la seule avec la petite ligne, c'est le négatif. Donc, l'autre, c'est le positif. Yeah, so with the power of deduction, the other one is the positive. The fun of only having 2 wires. You can only screw up 50% of the time. On peut juste se mélanger 50% du temps. C'est mieux de pas se mélanger, je pense. Ouais, it's better not to screw up, but if you do. La fuse va sauter. Non, l'appareil va pas fonctionner. La fuse va sauter. Les deux. And unfortunately, these take a 7mm wrench, something we don't have. So we're going a little oversized. Donc ça prend une clé 7mm, quelque chose qu'on l'a pas dans le bus malheureusement. Donc on va y aller à l'ancienne.
feed the extra wire into the hole where it's not going to bother anyone. Too much wire. Un peu trop de fil. Now it's clipped into place. But that's not where it stops. They also provided 2 other screws to hold it onto the backing plate. Donc, ils ont aussi fourni 2 autres vis pour le tenir sur la plaque. And with this little lever, now we can move the fan wherever we want. And in the mounting plate, there was already 2 nuts inserted. So now the fan can't move up and down, can't move side to side. It's attached to the column. Other things that this fan does, locks into place, and it's a gimbal. So we can move it around in the direction we want. We can move it up and down, side to side, so we can send air where and when we want. Donc on peut vraiment envoyer l'air dans la direction qu'on veut. Et quand on s'en sert pas, on peut le placer comme on veut aussi. So when we're not using it, we can put it up against the wall, out of the way, and do that. Now we'll plug it in. We'll show you how quiet it is. Wow, ça fonctionne. And it works. You hear t'entends le son de la fan. Est-ce qu'elle est au maximum? No, so that's the maximum speed. And there's another thing about these fans that a friend showed us. No! Yes, is that you can do this. So they don't have a big screen over them because they're actually child safe. So if you have children in your bus and they decide to do this, well, it's not going to hurt anything. Donc si vous avez des enfants dans le bus puis ils ont tendance à mettre le doigt ou qui ne devraient pas, mais il y a ça. Et aussi, comme je disais, la programmation. So like I was saying, you can program it. So now it's just on. And now we can set the timer to 3 hours, 6 hours, 9 hours, or 12 hours. Donc on peut placer le temps qu'elle va marcher entre 3, 6, 9 ou 12 heures. And compared to the fans that were in the bus when we bought it, that we didn't reinstall because they're very loud, these are a lot quieter and they move a lot more air. Donc, contrairement les fans qu'on voit souvent dans les autobus, les belles petites fans chromées, chose qu'on avait dans ce bus-là quand on l'a acheté, ils bougent pas beaucoup d'air, premièrement, et deuxièmement, ils sont bruyants. Ça, c'est plus silencieux et ça bouge dans toutes les directions qu'on veut facilement et ça prend moins de courant. And the other thing, they take a lot less power. Now, one final thing, of note for us anyways, these are made in Canada. Donc, ils sont faits au Canada. Donc, c'est un petit plus pour nous autres. Donc, il nous reste à attacher les fils, attacher la colonne, et après ça, on a des belles petites fans d'un bord puis de l'autre. Qu'on va pouvoir utiliser sur la route pour envoyer la chaleur du devant vers l'arrière l'hiver ou quand on voyage, il fait un petit peu plus froid. So the reason we wanted to install these fans is actually not to provide cool air for the passengers, which sometimes we'll use them for that. But the main purpose is when we're going down the road, we don't use our Oasis heating system and we generally don't use the mini split. What we do use is the heat from the engine through the dash. And when we do that, the first 5 feet of the bus is really nice and warm and then it cools off quickly. So these will be able to gently move the air to the back of the bus, keeping it warm and more of an even temperature. Donc on est en mesure de déplacer l'air du devant vers le derrière le temps qu'on roule. Parce que quand on roule, on n'utilise pas l'Oasis et on n'utilise pas le mini split pour le chauffage en roulant.
Parfois, on l'utilise pour la climatisation, pas le chauffage. Sometimes we use it for air conditioning as we're going down the road, and if we do that, we'll aim the fans down at the driver and passenger, and we're good. We're in Boise, Idaho, and we spent a couple days at a boondocker's welcome, but we couldn't find any more space, so we had to come to an RV park. Ben oui, on est obligé de se stationner dans un centre, un RV, un centre, un camping. Ouais, c'est ça. On était en boondock pendant 2 jours, mais là, on n'a pas pu en trouver d'autres. Fait qu'on est dans un petit camping. So we're in a camping in Boise, campground, G7 campground in Boise, Idaho, and surrounded by RVs. C'est High Valley. High Valley RV Park, yes, Yeah. which is part of the G7 group. But anyways, so our first experience in an RV park with this bus. Yeah. C'est le baptême de l'autobus. C'est la première fois qu'on vient dans un camping avec la l'autobus. Cruiser. Ouais, c'est ça. But wait, it's not over. Hey non, c'est pas fini. Attendez, il y a un surplus, un bonus aujourd'hui. So we have a bonus at the end of the episode, and that's more and more and more pictures from that spectacular recycling yard. Eh oui, il y a beaucoup plus de photos de cette magnifique pièce. Cour de recyclage. Cour de recyclage en Idaho. Franchement, j'ai jamais vu autant de vieilles voitures dans une cour de recyclage aussi en bonne condition. So we've never seen so many old cars in one place, and we've been to a lot of old car shows. This place is huge. We have a lot of pictures from, cars that stuck out for us. Puis on a été vraiment très impressionnés de la quantité de voitures qu'il y avait là. The pictures don't tell you how big that place actually is. On a manqué de batterie. Yeah, we actually ran out of batteries in both our phones. And we had a gentleman with us from Germany, Michael, and he ran out of battery in his phone as well, and actually found a part for his 1985 Cadillac that they had in stock. Also, you'll notice we have some pictures from people we met along the way and took selfies with the bus. So thanks for joining us, and we'll see you in the next one. Il y en a trop dit. Mais on a vu beaucoup de plaisir. On a des photos. Vous allez voir des photos de personnes qui sont venues nous voir. Puis Ouais. Michael qui était de l'Angleterre. Non, puis, l'Allemagne. De l'Allemagne, excusez. De l'Allemagne, il cherchait une pièce vraiment spéciale pour sa Cadillac 1985. On en a trouvé une à cette pièce, à cette cour-là. Ouais. So, c'est ça. See you in the next one as we head back east. Eh oui, suivez-nous, on s'en va à l'est, on est en super forme, on se repose, on fait beaucoup de choses, on est en forme. Yep. See you soon. C'est tout.
bye.